Malawi Today.
Tigomba Steven Hola. Steven Hola. Kuri mutisagule ni pempero fikani kuno. Demoda. Jala mamba dibempe huko. Anoda msunte bangono mbuyo. Obempela. Dibempe huko kiandikile. Anoda msunte bangono mbuyo. Gomoti oye! Agora. Disunte huko. Sibasa mpata. Jala mamba jatati. Pipi oye! Bana livempele abusa livempele. Livempele. Zibamo mulungu wakala kumamba. Tukutogozani chifukwa cha ife amene tafika malo ano chifukwa cha mtsogolero wathu a Profesa Peter Mutharika. Atate tikupemphani mutumize mzimu woyera ukhale malo ano. Kuti pamene tikuyamba msonkhano uwu Atate mukaudalitse kuti ukakhale wotamandika. Atate tipempherere dziko la Malawi komanso kulemekeza demokrasi imene inu munatipatsa m'dziko lino. Tikupemphani kuti pamene tikulemekeza iki tikulemekeza chisankho mudalitse mtsogoleri wathu Profesa Peter Mutharika komanso Aaron Bowa ndi makasala athu. Kuti pamene Tate tikupita ku chisankho kapambanitseni. Tapempha zimenezi kudzera mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Ziko mwambiri chala mwamba TPP oye! Bana mundilole nthawi ino ndipempha group abitala kuti akulandireni pano 1 minute yokha bwana. Agroup abitala bwana tikudikira group bwana mukaona anthu kutuluka chonchi. Bwana anthu akuziwa kuti kuchokera pa 16 chipulumutso chawo bwana chafika. TPP oye! Bwana akuziwa kuti inuwe mukangolowa pa 16 bwana usipata 1 wiki mitengo ya zinthu bwana yamba kutsika. Bwana Yesu akudziwa kuti inu mukangowina pa 16 bwana nthawi yomweyo bwana mukuyamba kwasakira chimanga kuti alandirake. Bwana akudziwanso kuti inu mukangolowa pa 16 bwana nakuta mafilling station akupezeka. Fedeleza utsika mtengo wina aliyense alandira fedeleza. Bwana mfumu achafika mundilole akulandireni pamalo pano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Oyamba ndipeleke ulemu kwa iwa Profesa Mutharika. Imene ndajiona lero ndizina zake zokuti kwambiri. Chifukwa kumma wako sinembekeza kuti anthu angakhale motere mwini. Koma chifukwa cha chinthu liko chotiro anthu amafuna akuoneni. Ndithu bwana mwayankhule anthu amene ali pano. Zikomo kwambiri. Manja mwachifumu. Bwana mundilole kodi programu ndiyotamanga tayamba ija ndi mama wa bwana tidakapitabe. Bwana nthawi ino ndiyapatse regional governor 1 minute kuti akuoneseni mashado hapa bwana. 1 minute bwana regional governor. Jala mamba go. Gomoti oye!
Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Mai watu wokondedwa Profesa Gertrude Mutharika, mai wa chifundo Mlela Kungwa woye! Bwana likamati Central Region ndi imene pano ndi mapeto achigawo chino chapakati. Moti ifeyo bwana takulandirani pagolo moti pano tachezana nubwino ku chigawo chapakati mukubwerera chigawo chakumwera. Ndaonaona pomsaka ali pano kudzakulandirani. Bwana iyi ndi njala yokufunani kuli muno muwaone anthu wanu. Tipiti woye! Ulemu padera Vice President watu wachikondi Right Honorable Alfred Gangata, landani ulemu pamene mulilipo. Tipiti woye! Pano pagolo moti bwana masango akangokwana pa 16 pakubwera apa anthu avotera inu kukhala president wa dziko lino. Umboni wonena kuti anthu akozeka kuno Shadow MP wanu ndi amene ali panoyo Aaron Bowa. Takweza manja anyamata wange makansala ake makansala mwachangu Tina Anthony Musozo wakapiri wodi komanso Damazio Jinsewu Pepelele wodi. Aaron Bowa oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Mlela Kungwa nanga mai watu wokondedwa sikomo kwambiri. Bwana ine chino anga ndiyochepa ndiyotutsa Vice President pano kuda kudzutseni inu mupereke mondi anthu wanda kusowani adadi dziwani kuti anthu amakunyadirani. Chala mwamba cha dadi, chala mwamba cha dadi, chala chalino chamulani kumenoko kuti Central Region yawalandira atati a Vice President yathu Right Honorable Alfred Gangata Mnyamata Osauva Unyoro. Perekani mondi ndikuwalandira atati zikomo kwambiri. DPP woye! Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Talandira atati 2 minutes yoka pakuti adadiwa akupita kumangoji adutsira kubalaka eti koma anthu a Central Region tifuna livutire Profesa Arthur Peter Mutharika sichoncho. Koma ndimafuna Honorable Benny Pili just a minute akuphunzitseni mene mukavotele mukaba movotera mwe tikuvana eti a minute. Ulemu wanu bwana komanso amayi akuluakulu tifuna bwana awine eti koma kuvota kolakwika ndiye kuti bwana asawina. Ngeti uzane choyamba ngakhale mutakhala kuti munataya chovotera chanu mukanyamukebe kupita malo ovotera ndipo akakulolani kuvota. Tagwirizana? DPP woye! Chachiwiri kwa amene timadziwa kulemba tikangoyang'ana pamene pali chimanga. Pamene pali chimanga pali adadi. Pali ndani? Pali ndani? Tikakafuna kuchonga tisakadutsitse kunja kwa bogosi tikangoti chani? Mkati mwa bogosi chani? Amene sitidziwa kulemba tikangoti chani? Tikangoti chani? Tisakapupulume kapena kupanga phuma chifukwa mavuto tili nawowa sitingabwereza iso kawiri. Sichoncho nanga amene akuti akavotera atati chala mwamba. DPP oye! A President ndinaona kuti ndizofunika kwambiri kuti anthu taphunzitse pang'ono kuti azindikire malingana ndi masiku atsalawo ochepa kwambiri. Lero atsala masiku 14 sichoncho 15 ready. Amene akavotera atati amene akonzeka adalembetsa chala cha mwamba chala mwamba cha atati chala mwamba cha atati. DPP oye! Ulemu a President yathu Profesa Arthur Peter Mutharika. Ulemu
mai watu wa Fugo Profesa Gertrude Muntaliga mwendoye mwana amali a president taenda kwambiri Central Region mena president baba yachoka ku Blantyre kumbera ku Central Region munaona kwembera babembege kulowa mu Central Region Lilongwe mmene adakulandirana nthadeza anthu Lilongwe mwachikondi maso mwasangala. A president munaona zimene munakumana nazo pa tank zimene zinachitikanso mu mbiri ya Malawi, mbiri ya Ndale, anthu kutuluka chonchija hundreds of thousands kudzapanganisa bora a president. A president mmene manyamukanso kupita ku Mzuzu anthuso pakasungu Chadoloma Jenda komanso Nkhamenya konseko anthu a president anakulandirani mawu nyinji kusonyeza kuti a president anthu amakukonda muno Malawi. A president leronso mudacheza nafe munali ku Chilimampunga kuntadire. A president mwaona anthu amene kumene kuja santhu amasewera iyayi mumbire Malawi zimene zija zinachitikepo iyayi. A president mwainanso onsewu lero mwaona Masalima, mwaona Pachipoka, leronso a president mukuonanso anthu ali abawa anthu achuma kachoka. A president pamene mukutuluka mu Central Region anthu a Central Region akuonetsani chikondi komanso sapoti kunakuvolerani. Wadziwika president kunena kuti ku Central Region amandi uchipinda kwa MCP koma waphwasula president pamwenapwena apa kukhala kwavuta president ulema ya Congress Party nda president yao ulenga bwezeretse zimene mapangayo sizitheka ifo masiku atsalachepa kwambiri apa. A president timu inali yonse ya mpira inendetsa kwa timu ya mpira. President timu ya mpira ikamamanga defend ngati sikupanga attack mabero wake imachititsa chigoli. A president bomba la MCP motsakoza ndachokwera akungozungulira pano pa Central Region pano sakutuluka kumpoto satuluka kumwera iyayi kodaka mali masankho awinira kutiko DDDwe. A president ankanga simubwera iyayi koma kubwera kuona anthu aja. A president adzidzimuka ndipo dziko ladziwa chilungamo. A president mulungu wa nthawi mulungu adalola kuti mudzatuluke nthawi ino kuti Amalawi ayankhe nokhapa kuti muli ndi mphamvu komanso mwima muli nacho kupulumutsa mtundu wa Malawi. A president amabwera kumpoto kumabwera kumwera tikupemphani kumwende bwino mulungu adziwa kusamala akutetezeni akuyendetseni bwino kufikira pa 16 pano chifukwa chiyembekezo cha Malawi chili kwa ina president amene akufuna kuti a president mpita Muntaliga kesho president akwezekera mwamba asanayankhule. Muwafuna president wa munena zoona mwavotera DDDwe. A president amene akuvoterani ndisanamalize manifesto mwathu chimodzi chokha. A president akangopa 16 September pano ana amene ali abawa tonse pita ku sukulu za primary komanso secondary zikhale za ulere. DDDwe kona president wa tinachira kwapempha tikaleche DDDwe. A president sabakwenda kuyendayenda iyayi iwo moto samala chuma cha dziko komanso anaenda kwambiri tikuvana.
Sama kwenda kuyankha zo anthu zolubalubwa anthu oduka mutu iyayi. Koma chifukwa profesa Malamulo anayankhula anthu yapita kudwala iyayi motere anangotuluka kunakaone komweko amata kudwalako komweko. Anafika ndikumanena kuti iyayi adziyenda wikende khauka. Ayenda wiki yenja kuti iyayi asayende asipatuwani nzeru. Ndipo ndi president wamtendere angona kuti anyamuka asaliona mizira asaliwa masankho awo inakale. Ndilifanira president anyamuka kumapita kwa kumwera kuti sakapani akaende pamweyo kumeneko. Koma bwezi anaenda tsiku ndi tsiku. Koma chifukwa amata ndaula kuti akaenda mise kumatsakeka. Akaenda amapita zawo sakumayenda bwino iyayi. Chifukwa amene ati ndi mathemo pawo kasilocho. DPP oye! A president ndimo amene awasonongera nthawi. Chifukwa mtunda ndo wautali. Koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chomwe jana president kusabira ichoni. Mbili. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Komodo oye! Komodo oye! Moinase! Moibanyi! Ini ndimo mwambie Nisaambe Yankura, who I lost Stockholm Central Region, Tokoze, Vice President Central Region, Agangata, Regional Governor, Ambame, the committee yonse, Maikunde, the Osanapa, Comas and some Central Region. Tukamnanda nene, maonyingi machibai, kukua mambi. Ife shika kudi, tinga tuja address meeting mulongwe. Nikutuka meja limo. Wanditu like address meeting mulongwe. Yasa na eja, kwa tima mpunga, ya. Meja ndio kwa particular sapansi Nikolandi ya Utenga from China, Japan, England kuri benshi nane unyinyi ngadome Zikomo Abaranga Central Region Musawa Epa 16 Rupe Kaboja DPP Njadadi, Diyoye, Ule Mukafwa First Lady, Professor Kedi Mutarika, Ule Muka Vice President, Asenta, Agangata, Commander Vice President is Amsaka. Ule Muka Secretary General, Mukito, Comanzo lemkwa o semuni pano ma committee rio committee ya center Comanzo ya south Comanzo ya ford dile LEF ameni pano ulemwana kwamba yose makwambili kudi mandanda ene Maoni nchonchi, deko hizo kwa mbili. Unoye, ndikala mkobe zanu,
nzosangala kwambiri komanso inenso nzosangala kwambiri chifukwa chipulumutso chili pafupi. Iliyoye mwanga inanya kuti navomera kubweranso kuimanso for two things. One, kuti ndipulumutse dziko lino cha dziko lili pamavuto. There is no question about it. Dziko lino pamavuto. By government sikuona sikumva kwa such like you don't say. They can't see, they can't do anything else. Then Malawi is working at stagnant, policy. I go on to Mozambique, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Botswana. All say Pamamba. 4 miles of defense. Defense. Commanding for the COVID. For that Friday. As for Tan, Oceana. Command from Ukraine. Also, my community, my college, Ukraine, Ukraine family. Then, voodoo watu ni kupanda soko yenu. Twenty presidents kwa kibe soko yenu. Voodoo ni nene. Kwa soko yenu. Aruajenge se kuti tibre kwa sogo ya mea. Ye ni kusubiza kuni ine sogo ni wanu. Zafika bapiri. Wanda angana promised land to Canaan. Now Canaan ine Zafika to Canaan by September 16th. I promise that ene nikata promise zima kitika. Kwanza ndiko ziko lino. Kukonza ziko lino. That way kukonza ziko lino. Tulikonze mahali wa sopana, mahali wa chikoni, mahali sazunza antu, mahali upana njaa, mahali antu hamena kwenda buromo nyada. Kawasa kama mahali wa kisoni, munga mkunga kuti Passport upon suit. For my 193. I'll come out number 2. Quand tu sonnes, commence à faire du son. Tu sens Janjawa, Sabudo Sana, commence on Kanza, and Bangiwa, la 7 manyumba, kwa kifukwa. Kichonza mno kanina kumkapa kumanga. Ene nifaa kumipa 6 September zonse zite. From 16 by new November, February, in the folk country of Samawi, or Komala at once. Turaku Jitipa, Turaku Sanje, Turaku Korakora, Turaku Chingi. Malayo come at once, Osatin, Tumbumaji, Jarimaji, Takantunga moja hii. Tonse, juzane, kwa tonse ni kaini pach, mutuma cha jikoyi. Digoye,
Kwatini ndabyanso zakuyenda manifesto. Manifesto yatu takita launch. Ndabakuli ndisongwe pang'ono ndikuze za manifesto yatu. Manifesto yatu ni mapage 90. Ili mkizungu, mkinyanja, kwa mwanzo mkitombuka. Then kupempa ipa internet, website, kupempa kuti mute download, ndipo mpile kumuzi. Paulo antamia chikuliwe, aja dimeti kwa kuweza pa September 16. Ilvoye, dimezo paka zinzamu choyamba. The Korean manifesto had to be people-centered government. Ilvoye, Tikateo, the Korean Chilichonse Tinejibanga, Chikajipanga Antu. Ilvoye, also that's a boy come up politician now. But finally, on people-centered development, 2000. Melo, Tikita, Takirapa. Actually, my program was Sana, Muna Anina Karen, I think it was a VP, which was a school out there from primary Papa Secondary School. Great. Oh, man, Gaba Pesa, Muntu Makoena, I Ndana Bamuti, also Twinga for school. The Langua. I know that. Oh, yes, oh. These are Tananituri. So, public schools, every child must go to school. How do you see the living a paper for go for further education? No, you can't. Can't go to China, can't go to Taiwan, can't go to Singapore, England. Education. Commence with some community technical college. We are Yamata Mupunzere, Mauso Siana, Constitution. So, Padilla Zubon and Gapaso go, open our technical people. Open and Taruso. Zezo, Tibueta. John says the memo, manifesto. Commence at school. The politicians have made men's of too much to talk with longer. People them my deals and Siana. This year is under 5 billion quarter every year. They produce more Mkumani Kuria, Umanga Kipaka, Suku, Kansel, children's of Guisana, who develop Morocco. So once when my children are coming, who are kind wine, I tell you why, over and sugar. We go to Rajita. For now, I go to the entire they do not move on. For my body, look at them for once, for 16 Gavote, no, same Gavote. In a still financial to Sanko Tobela. No. What the winner first power to I got a 50 plus 1, and in the front 90 plus 1. 90 plus 1. The man some Gavote, Kampuya Muzuya, Agoholiga, Kalimango, Mumpase Panado. Montaigne Banhinga, apre por police station, acabou de tomar banho, acabou de quando a dar seu foda, já por boma ele pedirá. Como que vou estar? Já por boma lá dar ele boiará. Dia, depois de o cambi, se manhã já cono, hayon sai cabra cono, não sai com cambi. The goal and Hobezon, Daki Kon Bambi, Daki Bae, Ukadinze, Tibai Friends. Georgia, Joe Bambi,
Amém, dessa noite, diga não.